Tæ ngan pun heitu tæ, ym em jngai. Wa ong i pha kat chini su ka bai kari wa lut. Me heitu le, wa da yut u nong bai, mynta ba heini le wa da yut u nong. Che wan yoh u yut, ym ong re i da u khlah chi khlah na pa um ni. I pha le. Ni sir phi tæ mo klam sang phi klam klam pyrkhat bai. Chwa phi klam pyrkhat pyrkhat ong sir, ka mani tæ u khlah phi nga hapoh um. U ngiah u kot u kdang o, chi yung chi sem lem yatoh, ka chu em lem yatoh. Tip ka Sanpun le ka chini wan ni ka ni wa em ko. Sir, hawa ya chem jingeh phi kamtæ, wa ka Sanpun ka yong phi. Tæ phone ka, tæ pan map i ka, tæ thoh i ka, tæ pyntoh pynbiang i ka, dam dih nong sir. Dam phi dih tæ. Tæ mia hi ka i phi. Kam ong chi phi yu chi yung chi sem tæ dih u yu yatoh i biang bai nong. Tip kaman i tæ u leh ah. Kaman u leh tæ Sullivan hi i nong sir. Ma. Okay, pi. Tæ ban noh i mi tæ. Sap ai ki bam, sap ai ki dih, sap ai na dong cha dong wa thir akar po em em bru ri ha yung. Che wan ma ai yoh ku i lai, che wan ma ai lai ko i leh ma ai em klam ko ya nga. Che wan lai ko, i leh dam ko klam ya nga, i leh ar sap sang ko. Ni, ym tip ko tu kat wan ma yai ka. Ym tip ko ma yai ka, tæ i ka ni yung. Katæ man propose ka leh ym bin ko pdiang i ma yai yong nga. Ong bait ko i chwa ym punur dang kat ni ni. I wan de ting ko. Ni, de leh ko tu ko pyrnai mari. De leh ka katæ na ai, katu tæ. De sap ai yo, hei bi duro. Tip kaman man katu, ya nga. De kam ni na ai tæ ngam tip de tang kat u ki de kre de. Pyrkhat i katu khon na mo, pyrkhat i ka na mo. Ish, kaman se i dur miat kynthai yong ka pynchok bit ki nga, katu tæ pynjynjar ki nga. Man chwa ka sngi pynkmen ki nga, i dur miat kynthai yong ka. Katu wan sdang noh ki nga pynjynjar u sar. Lem hono. Ile ngam hono dam u maya u ka. Tæ Yusuf ka, tæ maya ba ka. Ade, sñiaw e sang u Roni. Ile u si sang wat ka dite. Ish. Tæ phi rangbah chnong. Sñiaw re mudor ba ki o nu tæ nong. Katæ che wan yoh u lai mi mi tæ. Sñiaw ong ki da lai ste sa London ne. Tæ em kam phone phi o da phi rangbah chnong. Dep tæ ong noh i o. Ong i o, hei wan dikdo o. Hei wan muri o. Yow krum u leh kam ni ki kam. I leh ym yap de u ma o leh u pynjynjar ki bru hadooh katni katni bait. Wa e i tæ sa jynjar, boi ko phone ym yoh. Nga sñiaw ki khlieh le ngan, chibet ka noh khon, chibet ka, chibet kam tu, chibet kam tu, chibet kam tu, tip tæ ka ngani nga man rangbah chnong jynjar sang ko. Tang katæ le, su klam beiñ ka bru. Mi ka pyntoh chibet ong ko rangbah chnong hoi, chibet ong ko wa hoi, chibet ong ko. I tæ i tæ ym iu ya nga ya im pa yum bna, mrad khlam. Nga da ngiah tæ ne. Sñiaw mi ka dang i leh u leh bha, ka dang i leh u leh bha, katæ le. Dang jynjar. Katni u tip mi. Kitu ki ar ngut, kitu ki jooh chong wa nga, kitu cha thanat katni stak. Sa chna ma ki. Ong bait ki nga, em pynyap bru, em pynyap bru ki ne, em tip yu pynyap wan. Ngat kin khlieh. Ade, dep aga ka lusi u phah pynyap. Tangam sang katni pia man dep em de ko. Boi pyrkhat o tangam agam tæ. Sñiaw du i wit du i thut hi aka. Heipor dang im ko. Man em man de ko spyrthai ni. Tang itæ sdang ka tngam. Ade ka man chaw le itæ le ka tngam. Tngam sang o. Mari ong ka du thoh le. Yoh de ka de yap ko. Le cha phah pynyap ka de pynyap. Jooh ki da phah kdoh e ka de man da em kam ka de thoh pan ka. Hu, ka kam nga de ni. Ni, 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 ka man le ka tu. Ka man chaw le o. Ri miss sang ka, miss sang pha Lucy. Tip se wan em pakan ni. Yi myntoi lam yi nga. Ong ma da ni. Yi myntoi yi nga. U da ma man ni u biang kam ni. Sñiaw da pyndkha mynsien beit ka bei nga. U pli tu Donald ka man man i u katu. Daw sñiawsih u nong man em de ha yung yong o. Daw pyrkhat u nong tæ wan lai katu ka phyrnai ne. Hynte ya katu ka bei. I khut beit ka nga de bor bor. Sñiawsih kthang o nga ym toi nga. U kylla e de pynjap ki bru nga lam phær i. Ni tæ daw. Ni tæ daw, tæ rem, rem yow biang o. Tæ pha ami cheni lam. Lang. Che wan lai katu. Le chem kitu ki bru nga. Kitu ki pai Donald. Pynjap ki nga. Kaman kata. A, da ñiew pha ba nga tæ, ym jooh yoh jingsuk i de. Sui jingjar, sui jingjar, sui jingjar, wan i. Nga lam tip de ong i pha nga da jingjar sa ngo mut pha. Ni liang yong ki chan yong nga. Ni liang yong ki ria kan tait ka nga. Pha wan ni liang yong ka bei wan pha. O kam ni yow pha ym yow le. Rjia o chem ki pha pynyap ki pha ong nga ka phyrnai ne. Da dum ngait ki, ya lang o tu. Ya lang o u. Donald, ya lang o. Kammon u leh, kammon u leh, ong mat. Ong mat lam. Ong lam i nga chi kyntien da ni karu ong mi tet hi u leh o. Tæ kam ter syndai man chwat ki pha pynyap tæ. Ong i nga ka phyrnai tæ ong lam ngait mi len ong lai yi lang len da ong. Lada kylli chiwan di khon ki krum ki lada mi ya mi nga tæ. Mi ya i nga nong. Mi ya mi nga tæ thoh i di khon nong. Tæ ni tæ pha riam biang kam tu jooh kylla biang kamwa kai tu dur miet kynthai yong pha tæ li ong ong nga pait nga jooh riam yow nga kai dur yong kami yow kwah u kylla ne tæ ong u kam tæ nong. Tæ tu tæ ma ru hi di. E lam e, e ka plan wa yap e katæ. Ka sñiawthooh o katæ ka plan yong mi toh kawa yap ne dha i le ong i mi katæ toh ka plan wa yap ne toh. Man ki por wa emlang chirup u Donald. Ya mo miet step sngi sñiaw nei bynta yong tæ ka khon kawa da thied u. Tæ tæ ong ong i u pait Donald ham yam kamni. Kat nga u em, kat nga u sah lang chirup wa phi leh na ngam tliaw, diaw tliaw phi man tæ ong u. Hawa em wa phi em na ngam, em diaw, em tliaw. Ki ham pyrkhat nong, tæ ka khon. Wa em toh wa yong phi kam tæ kamni na batai ong i u tæ ngait ngait hi u se. Tangwa, man man ym yoh ai au yoh, yam yam biang. Ni tæ daw ong am ri tip skhiat u toh nga ka miaw tam dam de nga bam. Miaw, miaw, Mercy, Mercy. Ni da wan biang ni khni bait. Chmadan ni su wi khni bait. Yu sa da lai kylla miaw biang ka miaw. Ni ba sin da kylla miaw, sin da lai riam miaw biang katæ. Da wan hi ni khni pha thre matre bait ki yut yu ma bait ki. Ish. Mercy. Hoi de, i leh khut phi nga. Pait yow pha. Pait ki khni sang kat kat kini re re rui rui bait bait de lai kylla miaw biang sa ka miaw. O, o, phim yow phi ka katni. Tæ wan kylla biang ko. Yam ka slek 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 nte. Ong ka ym toi nga riam kamni. Sin sin de riam kamni. Hei dur yong nga hi. Yow beng ka bru nga duk ki ung khmat u kwai. Chok li pha li kylla miaw biang pyndeng sula miaw biang ta deng biang ko nong. Tip ngam tip li ka tu khon phi. Tang na ai toh i swa ong ko sin kylla miaw ko pli tem yoh jingsuk hi ka. Mai sin riam ka di dur yong ka hi. Tem jooh yoh jingsuk hi ya de ka man riam ka di dur yong ka. Kan mo kan mo ti por tha chat kylla ka pli. Wei wa tim phi nga phi ka tu ka tani. Ana bei, khlem pyrkhat sang phi. Kawa ong ka miaw toh hi, ka miaw ka start. Ya nga start e pa phi pyrkhat iti por i lang u lam. Ong phi ngam boi pore se start di ne. Dep di ka miaw tip phi pyrkhat. U bru wa de i sah lang ka jooh ka yung. U mes u ka ma man em de ko. Jawab le i wan i wan kam pyrkhat di pyrkhat bei. Phi tæ kamni bei mjooh pyrkhat ha phi. A, dei khon u boi pyrkhat ama da riam miaw biang ko. Hai hai. Mari tip kam tæ tæ e bai o. Tæ e ka chai tu. Ni ga ngam em yoh suk o riam miaw wa pha. Phai la dam pynjok khe nga hai tu por kam tæ. Tæ nga yow da hai tempar re phi tem ye de phi control da sam klam sam tæ indang phi tæ. Kat kat tu bai miat ka bo miaw. Wi tu e wer ka ka Mercy ste. Wi wer ka. Kai pha ko si dur. Mbin de maya i ka. Mbin de liban si yung. Pyrkhat e ka san pun Lucy ne mo. Pyrkhat e ye miat ka tu ka bo miaw ne mo. Pyrkhat e ye si dur ka Mercy ne mo. Tæ, tæ tylli. Le tylli. I mynsiem chong khreh yong nga katæ. Lada e ka ka Mercy. Bom yoh de ka wi chu wi tawan ka bru kum ya skhet i nga mai. Boi bi ya ki miat kynthai yong ki bru ka chet chukor ka chet kylla ya ki nga. Tangwa ym pyrkhat ka itæ. E bait cheitu, e bait ka cheitu, yoh e bait o, le du o. Kat da nga ni. Dih khon dih. Pha lai thoh ka, nga psiah spoh yung. Manda wan nga yoh sneiñ ya ka dih miat ne. Yoh ong i ka dih, mynta lai biang pha chitu yung u choh sah pha ne. Dih khon. Tabe. Tang ka mon chaw le oi tæ. Phone pyrkhat sang o. Text message u jem le ym reply u ya nga. Phone o kat phone le pyndoh bait u. Ym bien u nga receive phone. Sñiaw tlot i mynsiem na man le u nga kamni. Ni daw ma jem. Ni daw le mi nga kamni ma ai. Ni daw em de poi yung mi ma ai. Nga yoh nadooh katu ka sngi. U kylla miaw. U kylla i dor ka diah yong nga, i dor ka miaw, i dor yong ka i tæ. Yoh la ka u bi ye man u jem. Tip ani i daw. Ym klam u ya nga tang chi kyntien le. Skiu kiaw na dang rui ban. Hi le nga cha pyrkhat adi yong ka i tæ. Tæ ka mon hi dam pyrkhat. Tang reply message u, tang receive u phone le dang chirkom. Reply le ym reply. Man phone le ym receive. Ka jingmut i ka kam kani. Mrad. Oh, oh. U lai chwa chi yong ki jan. Tang u pli le, hei jingkhuslai, hei jingsñiawsih. Neibynta yong ka kong Lucy. Tæ boi, boon pyrkhat u dei mynta i tæ ma ai. Pyrkhat, pyrkhat. Chol thoh chwa, thoh bait ka ka miaw i tæ. Han ryngkat ki um khmat le, thoh bait ka. Nga sñiaw nadooh tynni bait ong phone pha. Tæ lam receive pho, tæ receive bait miaw. Tæ receive itu. Ym receive o, ka bei wa ka Sanpun. Dai ni kitu ki mrad, ym em hi de phone i nga, da kam ki mrad hi. Ki khlem khlieh, khlem jabing, khlem pyrkhat. Kot kdang ki siam. Nga nong miaw, mani liang hi yong ki payu, yong ka yung ka sem ki yong nga, raman ka raman da ym sñiawsih o. Nga sñiawsih o. Um yoh ki tæ miaw, skhiat tæ ran hi sñiawsih o. Ym tæ ym sñiawsih um ko. Mai phi ka mon chai tu bro op phi wa ka Sanpun Mercy. Nga kan moi tu por i mia hi e phi mto. I mia bha i ka wa nga. Phi ya pha smat bling e pha miaw ma miaw. Yoh pha kam ne ne i a pha ym tip di tang yoh ong le nong. Wa ym kwah hi de ka ka ria tang ka yoh dur khmat yong ka ria i mia ka ria. O jur de jur u mia i ka Mercy doi. Ka Sanpun ki yong pha. Ka chikram yoh pha cha chukor ka nga ong ka lai pure sister ka ne. Dep ni tæ, dep tæ dam an ko ni tu ong an ko em lai di wan ne. Itæ kam trust di ka no. Oh, toh hi nai em di wi trust arsien. Tæ phi le, hawa kam tæ tæ, kam man de na u trust ka ria i phi, i tu por wi ya de. Tæ pynkhor wi ya ria ngai ne. Phi le wi le i phi, pra le pra yoh i han wi ya. I wan i wan wi le i, pyrthai ni tæ yoh i. Mai, come on itæ. I tæ i tæ u chong u lam toh ka bom yow mo. Mai, come on itæ cha. Come on itæ thok ki nga mo han bia ka tu bru tu chi sngim toh ka bom yow. U thok ka tor lam nga han bia. Mi tæ come on u ye ku riam chibet diwi chibet diwi. Oho. Tæ klam re ri dam re itæ ki. Em ne sliaw klam ka bru ar sap ya u ye thok ka nga. Pia ka biu bom yow. Ka mo chu hi man miaw hi ko. Bha hi ym jok ki ki nga jan chu lai di wan na o.